الماني باللطف والإحسان الهادي إلى سبيل الرشاد أحمده أبلغ حمد وأكمله وأزكاه وأشمله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, hayakumullah jami'an, ahlan wa sahlan marhaban bagi yang menyempatkan hadir. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kita membaca Fathul Allam bi Syarhil I'lam bi Ahaditsil Ahkam. Shalawatu Rabbina wa salamuhu ala Rasulina sallallahu alaihi wasallam. Hadis kitab ini berisi tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan hukum. Fathul Allam bi Syarhil I'lam Hadisil Ahkam. Kitab ini karya seorang ulama abad ke-10, beliau Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jadi kitab ini sebagaimana yang beliau tuturkan dalam mukadimahnya, bahwa beliau meringkas sebuah kitab. Kita dapatkan dari para ulama bahwa kitab yang beliau ringkas itu adalah Bulughul Maram, karya guru dari beliau sendiri yaitu Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Kemudian kitab yang beliau ringkas itu beliau syarah. Nah, ini merupakan hobi atau kebiasaan atau antara ciri khas dari Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Beliau tuh suka meringkas sebuah kitab dan beliau mensyarah atau menjelaskan sendiri kitab yang telah beliau ringkas tersebut. Di antaranya ini Bulughul Maram diringkas di sebuah kitab yang namanya Al-I'lam bi Ahaditsil Ahkam. Lalu beliau syarah, dan syarahnya dikasih nama Fathul Allam bi Syarhil I'lam bi Ahaditsil Ahkam. Pada pertemuan pertama ini kita cuma akan membacakan terjemah atau biografi dari Syekhul Islam Zakaria Ansari rahimahullah ta'ala saja. Nah, kita usahakan bahwa ini seharusnya majelis pertama ini seharusnya adalah di masjid. Cuma ketika itu lupa merekamnya, jadi kami bikinkan kembali video agar nantinya bisa diambil. Terjematu Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullah. Pertama tentang nasab, garis keturunannya. Huwal imamu fakhrul mutaakhirin, kebanggaan orang-orang kemudian. Allamatul muhaqqiqin wa fahamatul mudaqqiqin wa lisanul mutakallimin wa sayyidul fuqaha wal muhaddithin sibawaihi zamanihi. Nah, ini insyaallah gelar-gelar yang disematkan pada beliau yang menunjukkan bahwa beliau itu merupakan orang yang sangat luar biasa dari segi keilmuan, dan beliau ini insyaallah termasuk ulama yang keilmuannya mencakup banyak bidang, hampir semua bidang ilmu. Qiraat, barang siapa yang punya sanad atau ijazah qiraat Al-Quran, beliau pasti ada di sana, Syekhul Islam Zakaria. Dan juga beliau dari dalam bidang bahasa juga sangat mumpuni sampai-sampai digelari dengan Sibawai Zamani. Kita tahu bahwa Sibawai itu ulama nahwu yang paling puncak, yang paling top. Maka beliau digelari Sibawai Zamani, Sibawai pada zamannya. Zainuddin Abu Yahya, ini adalah kunyah beliau, Abu Yahya Zakaria Al-Ansari, ini nama asli beliau. As-Saniki Al-Misri, jadi beliau dari Mesir. Al-Azhari,
Azhar, menisbatkan diri ke Azhar. Asy-Syafi'i karena beliau pernah belajar di Al-Azhar. Mauliduhu, kapan beliau lahir? Ida Syekhul Islam rahimahullah taala fi Sakinah. Dilahirkan di daerah yang namanya Sakinah, bisyarqiyati Misra. Daerah Syarqiyah itu apa ya? Timur atau timur ya? Syarqiyah Misra, bagian timur dari Mesir. Sanata salasin wa ishrina wa samanimi'ah. Pada tahun 823 Hijriah. Pertumbuhan beliau, nah ini kisah yang cukup menakjubkan, kisah awal-awal beliau menuntut ilmu. Qala Syekh, beliau menceritakan tentang dirinya sendiri. Jitu minal balad, aku datang dari sebuah daerah. Wa ana syabun, dan aku masih muda. Falam a'kuf 'ala al-ishtighali bi syai'in min umuri dunya, dan aku tidak atau belum pernah menyibukkan diriku untuk mencari dunia. Walam u'alliq qalbi bi ahad minal khalqi, dan aku juga tidak pernah menggantungkan hatiku kepada seorang makhluk pun. Insyaallah tawakal dan fokus menuju akhir. Wa kuntu aju' fil jami' katsiran. Aku sering merasa lapar di masjid. Fa akhruju fil lail. Aku keluar di malam hari. Ilal miyadha'ah wa ghairiha, di keluar di malam hari menuju tempat wudu atau tempat-tempat yang lainnya. Aghsilu ma ajiduhu min qushairatil bitikh, dan aku cuci di sana kulit-kulit semangka yang aku dapatkan. Masya Allah. Hawalai al-midha'ah, yang aku dapatkan di sekitar tempat wudu tersebut. Wa akuluha wa aqna' biha, dan aku makannya dan aku sudah merasa cukup dengan itu. Aqna'u biha an, aku merasa cukup dan tidak butuh lagi kepada roti. Fa aqamtu 'ala dzalikal hal sinina. Aku terus-menerus dalam keadaan itu selama beberapa tahun. Tsumma insyaallah taala tayyaba li syakhsan. Kemudian Allah berkehendak bahwa Allah Subhanahu wa taala mengatur untukku orang min auliyaihi, yang dari wali-wali Allah taala, kana ya'malu fil qawahin, yang mana orang tersebut bekerja di tempat penggilingan roti. Qawahin, penggilingan. Fi gharbalatil qamh, gharbalah. Orang tersebut bekerja menggiling gandum. Fakana yatafaqqaduni wa yashtari li ma ahtaju ilaihi minal akli wasyurbi wal kiswati wal kutub. Orang tersebut itu suka mencariku dan membelikan untukku yang aku butuhkan, baik itu berupa makanan, minuman, pakaian, buku-buku. Wa yaqulu li, dan ia berkata kepadaku, ya Zakaria, la takhaf anni min ahwalik syai'an. Wahai Zakaria, janganlah engkau merasa khawatir dariku terhadap keadaan-keadaanmu. Falam yazal ma'i kadzalika 'iddat sinin, dan orang tersebut selalu bersamaku, membersamaiku selama beberapa tahun. Falamma kana lailatan minal layali, suatu malam, akhadha biyadi, ia mengambil tanganku. Wan nasu naimun, sedangkan orang-orang ketika itu sudah tidur. Faqala li, ia berkata kepadaku, qum ma'i, berdirilah, ayo bersamaku. Faqumtu ma'ahu,
Aku berdiri bersamanya. Fa'uqafani ala sulamil wiqadah at-tawil. Dan dia pergi bersamaku menuju tangga yang panjang, yang tinggi, yang ada di masjid. Wa qala is'ad, dia berkata, naiklah hadal kursi, naiklah kursi ini, naiklah ke tangga ini. Falam yazal yaqulu li is'ad, ia terus mengatakan kepadaku, naik, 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 naik. Ila akhir darajatin, sampai aku mencapai tingkat yang paling tinggi. Tsumma qala inzil, kemudian ia berkata, turun lagi. Fanazaltu, aku turun. Faqala li ya Zakaria, dia berkata kepadaku, wahai Zakaria, innaka ta'ishu hatta yamut aqranuka. Sesungguhnya engkau akan hidup sampai teman-temanmu akan meninggal dunia. Ya, isyarat bahwa Syekhul Islam akan mempunyai umur yang panjang. Dia masih hidup sedangkan orang-orang yang sebaya dengannya sudah meninggal. Tertafi' sya'nuka, dan akan terangkat derajatmu. Wa tatawalla masyikhatul Islam, dan engkau akan menjadi guru besar dalam Islam. Wa tartafi' ala aqranika, dan engkau juga akan mengungguli teman-temanmu. Wa tasiru talabatuka masyayikhul Islam, dan para muridmu juga akan menjadi masyayikhul Islam fi hayatika, dan engkau masih hidup. Engkau akan lihat itu. Hatta yakuffa basaruka, sampai nanti penglihatanmu akan hilang. Ya, mungkin buta. Faqala syekh lahu, Syekhul Islam berkata, apakah harus mataku buta? Wala budda li minal amal? Faqala la bud. Ya, dikatakan juga bahwa beliau itu buta karena wafat, anaknya wafat. Yang mana anaknya juga merupakan salah satu ulama besar. Jadi karena sedih, beliau akhirnya buta. Tsumma qata'a anni. Lalu orang tersebut itu tiba-tiba sudah enggak ada lagi. Falam arahu min dzalikal waqt, sejak saat itu aku tidak melihat orang tadi lagi, kata Syekhul Islam rahimahullah. Qultu walamma dhahara fadluhu wa tataba'at ilaihi al-hadaya wal 'ataya bihaythu kana lahu qabla dukhulihi fi mansib al-qada' kulla yawmin nahwa 3000 dirham fajama'a nafais al-kutub wa afad al-qari'in 'alayhi 'ilman wa malan wallahu sultan Qaitbai al-Di qada al-qudah falam yaqbalhu. Jadi ya saat itu beliau rahimahullah taala memang naik derajatnya. Beliau setiap hari itu didatangi oleh hadiah-hadiah dan pemberian-pemberian, sampai di sini katanya bahwa beliau tiap hari itu didatangi atau masuk ke beliau itu 3000 dirham, sebuah angka dari harta yang sangat tinggi tentunya, hingga beliau dengan hartanya itu bukan untuk dikonsumsi pribadi, namun beliau dengan harta itu membeli buku-buku, kemudian dengan buku itu ia bisa memberikan manfaat kepada orang lain, baik dengan membaca atau dengan menyebarkan ilmunya. Dan juga dengan harta yang tadi itu ia juga bersedekah kepada orang lain. Dan Sultan Qaitbai menawarkan kepadanya tawaran kekuasaan, namun beliau tidak menerimanya. Illa ba'da muraja'ah, menawarkan qada al-qudah, menawarkan posisi sebagai qadhi atau hakim. Tapi beliau nggak mau kecuali setelah paksaan atau setelah permintaan yang sangat berulang-ulang, permintaan yang sangat dalam kepada beliau, baru beliau menerimanya. Walamma wuliya ra'a min as-sultani 'udulan min al-haqqi.
Ketika beliau terima jabatan itu, beliau menerima bahwa sultan menyimpang dari kebenaran fi ba'di a'malihi, dalam sebagian amalannya, sebagian pekerjaannya. Fakataba ilaihi, dan Syekhul Islam menasihatinya, wa zajarahu 'ani zulmi, dan ia memperingatkan sultan agar tidak zalim. Fa'azalahu, tapi sultan itu malah mencabutnya dari jabatan sebagai hakim karena nggak mau dinasihati. Fafariha syekh farhan syadid, namun justru Syekhul Islam malah senang. Kemudian thalabul ilmi, di sini ada pemaparan tentang gimana beliau belajar, yang mana nanti ini beliau Masya Allah bari'a fi talabil ilmi, mahir dan sungguh serta mendapatkan ilmu yang banyak. Hafizul Quran, hafal Quran, hafal hadis umdatul ahkam, hafal beberapa kitab di bidang fikih, kemudian pindah ke Kairo pada tahun 841 Hijriah, kemudian bergabung dengan Azhar Syarif, kemudian hafal Alfiyah Ibnu Malik, hafal Syatibiyah, ilmu qiraah, hafal kitab Minhajnya Imam Nawawi rahimahullah taala, hafal Alfiyah Iraqi dalam bidang mustalah hadis, juga baca kitab Tibyan karya Imam Nawawi rahimahullah taala, baca Sunan Ibnu Majah, Musnad Syafi'i, Sahih Muslim, Sunan Sughra Nasa'i, dan banyak lagi, sampai-sampai beliau itu diberikan izin oleh para gurunya untuk menjadi guru dan diberikan izin untuk berfatwa. Ini tentu sebuah kedudukan yang sangat tinggi. Adapun guru-guru beliau banyak sekali. Yang masyhurnya adalah, kita akan sebutkan, antara yang gurunya masyhur adalah yang nomor Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah taala, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah taala. Ada juga Al-Bulqini, Sirajuddin Al-Bulqini, ini guru beliau rahimahullah taala. Adapun murid-murid beliau sangat banyak sekali. Di antara yang masyhur adalah Al-Imam Badruddin Al-Ghazi, juga ada juga yang lain yang masyhur itu Syihabuddin yang nomor 11 Ar-Ramli. Kemudian anak dari Syihab yang bernama Syamsuddin Ar-Ramli. Ini bapak sama anak ini sama-sama pernah berguru kepada beliau. Jadi kita katakan bahwa umurnya panjang. Dan para muridnya ini menjadi Syekhul Islam. Menjadi ulama besar intinya pada zamannya. Syihabuddin Ar-Ramli, Syamsuddin Ar-Ramli. Kemudian Ibnu Hajar Al-Haytami, yang mana mereka ini termasuk Al-Khatib Asy-Syirbini, termasuk anak beliau sendiri Yusuf, Jamaluddin Yusuf, merupakan ulama-ulama besar yang mana di antara mereka ini ada yang menjadi tumpuan dalam mazhab Syafi'i, generasi peneliti kedua, pentahrir generasi kedua, dipimpin oleh Ibnu Hajar Al-Haytami dan Syamsuddin Ar-Ramli, yang mana peneliti pertama adalah Imam Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i, sedangkan yang kedua itu adalah miliknya Ibnu Hajar Al-Haytami serta Syamsuddin Ar-Ramli. Kemudian karya tulisnya masya Allah sangat banyak sekali, produktif, kemudian menunjukkan kemahiran dalam ilmu, yang membuat kita menghina diri kita sendiri, belajar juga kurang, nulis juga enggak, aman tidak tajam. Ini banyak sekali pemahaman beliau. Ada bidang tafsir, ada dalam bidang tajwid, dalam bidang hadis, Fathul Bari, ada juga dalam bidang fikih,
banyak fikih pastinya. Sebut saja Asnal Maqalid, sebut saja Al-Ghurar Al-Bahiyah, Manhajut Tullab. Kemudian dalam bidang usul fiqih, Lubbul Usul, dan juga beliau mensyarahnya dalam syarahnya Ghayatul Usul, syarah Lubbul Usul yang beliau ringkas dari Jam'ul Jawami', dan juga punya hajjah terhadap Jam'ul Jawami' sendiri, dan juga Bid'ah ala Mukhtasar Ibn Hajib. Ada juga dalam bidang mantik syarah Isaguji. Kemudian dalam bidang lughah syarah Syuzur Az-Zahab. Ada juga dalam bidang tasawuf syarah Risalah Al-Qushairi, Risalah Al-Qushairiyah, syarah dari ini Syarah Al-Salan rahimahullah taala, dan banyak lagi. Nafa'anallahu bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Adapun wafat beliau termasuk ulama yang diberikan umur yang panjang. Beliau wafat pada hari Selasa 13 Zulhijjah tahun 926. Jadi beliau ini umurnya 103 tahun. 100 tahun plus 3. Rahimahullah ta'ala, semoga Allah merahmatinya dan merahmati semua ulama-ulama kita, dan juga merahmati semua kaum muslimin yang telah wafat dan kita. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.